Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Engkau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunlah dosa kami. Ya Allah, ampunlah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunlah dosa kami. Ya Allah, ampunlah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunlah dosa kami. Ya Allah, ampunlah dosa adik-beradik kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-10 dalam ayat dan hikmah surah An-Nur, di mana majlis ilmu ini yang menjadi rujukan utama kita adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya ringkasan dari terjemahan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Apa yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-27 sehingga ayat yang ke-29 dari surah An-Nur. Dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya jika ada apa-apa kemusykilan, sama ada yang berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, atau mungkin jika ada apa-apa kemusykilan yang lain. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuka mikrofon untuk terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Dan seperti yang telah kita pelajari, surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, dan ia boleh kita jumpai di dalam Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama sebagai cahaya yang menerangi diri, agama sebagai cahaya yang menerangi ahli keluarga kita, dan agama yang menjadi penerang untuk masyarakat. Dalam surah An-Nur, Allah banyak menyebutkan tentang adab di dalam rumah. Dalam surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan adab-adab di dalam rumah tangga. Kita dah pelajari bahwa isi kandungan surah An-Nur boleh kita bahagi menjadi dua isi kandungan utama. Yang pertama adalah mula dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perkara-perkara yang patut kita hindari sebagai orang yang beriman. Dan ayat 1 sehingga ayat yang ke-26 telah kita kupas pada pertemuan-pertemuan yang lepas. Dan kerana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, kita mula akan masuk pada ayat yang ke-27, maknanya kita dah mula masuk kepada isi kandungan yang kedua dari surah An-Nur, iaitu adab di dalam rumah dan adab di dalam masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak. Pada sebahagian masyarakat Arab, akhlak sudah ada, tapi ia bukan akhlak yang dibina di atas keimanan. Ia
akhlak yang dibina atas kebiasaan, akhlak yang dibina di atas kepentingan. Allah Subhanahu wa taala mahu agar kita orang-orang yang beriman memiliki akhlak yang mulia, akhlak yang dibina di atas keimanan kepada Allah, akhlak yang dibina di atas keimanan akan hari akhir. Asas keimanan kita, Al-Quran dan petunjuk Nabi SAW menghendaki agar kita memiliki akhlak yang dibina atas keyakinan bahawa setiap perbuatan baik yang kita lakukan, setiap amal saleh yang kita lakukan akan mendapatkan balasan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat-ayat yang kita akan kupas, ayat-ayat yang kita akan pelajari mula dari ayat yang ke-27 sehingga ayat yang ke-29. Kita baca bahagian pertama dari ayat ini, kita tengok terjemahannya dan juga tafsiran Ibnu Katsir. Tapi sebelum kita masuk, seperti biasa saya ingatkan, apa yang mahu kita dapatkan, apa yang mahu kita capai di akhir pertemuan kita nanti adalah 3 perkara. Yang pertama, kita memahami maksud dari perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Yang kedua, kita memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita mempelajari adab-adab, akhlak-akhlak, pengajaran-pengajaran yang penting bagi kita dalam kehidupan kita untuk membina keimanan kita, membina ketaatan dan penghambaan diri kita kepada Allah, membina akhlak kita kepada sesama manusia. Itu yang terpenting. 3 pencapaian yang kita mahu dapatkan. Yang pertama, kita faham setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir, khususnya pada terjemahan tafsir Ibnu Katsir, ringkasan dari terjemahan tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan yang paling penting, yang ketiga adalah kita boleh mengambil pengajaran yang membina keimanan kita, penghambaan diri kita kepada Allah, mempercantik akhlak kita. Kita mula pada ayat yang pertama. Pada bahagian pertama dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Sekejap, tuan-tuan. Okey. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Seruan untuk tuan, seruan untuk puan, seruan untuk kita semua. Seruan dari Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. La tadkhulu, la bermaksud jangan. Tadkhulu, kamu semua masuk. Jangan kamu semua masuk. Jangan masuk. La tadkhulu. Huruf ta pada tadkhulu itu yang bermaksud kamu, dan waw dan alif di akhir perkataan tadkhulu itu yang bermaksud jamak, plural. Maknanya seruannya kepada orang ramai, maka larangannya pun kepada semua orang. La tadkhulu, jangan kamu masuk. Buyutan, rumah. Atau perkataan buyut adalah bentuk jamak, bentuk plural dari perkataan bait. Bait bermaksud rumah atau satu rumah. Buyutan, rumah-rumah. La tadkhulu buyutan, janganlah masuk, janganlah kamu semua masuk ke rumah-rumah. Ghaira, bukan. Ghaira, tidak. Ghaira, selain. Buyutikum, rumah-rumah kamu semua. Janganlah kamu semua masuk rumah-rumah yang bukan rumah kamu.
Artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memasuki rumah yang bukan rumah kamu sendiri. Hatta, sehingga. Hatta, sehingga. Tasta'nisu. Tasta'nisu. Di antara makna dari tasta'nisu yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir adalah meminta izin. Hatta tasta'nisu. Sehingga kamu meminta izin. Huruf ta pada tasta'nisu sama seperti huruf ta pada tadkhulu yang bermaksud kamu. Hatta tasta'nisu, sehingga kamu meminta izin. Dan waw dan alif di akhir perkataan juga memiliki maksud yang sama. Fi'il ini digunakan untuk orang ramai, untuk jamak, untuk plural. Maka ia bermaksud, janganlah kamu semua masuk. Sebelum kita masuk, oke, sekejap, maaf. Hatta tasta'nisu, sehingga kamu meminta izin, meminta kebenaran, wa tusallimu, dan kamu memberi salam, mengucapkan salam, sama huruf ta pada tusallimu juga bermaksud kamu, dan waw dan alif di akhir perkataan ia menunjukkan plural, berarti kamu semua, sehingga kamu semua memberi salam, mengucapkan salam. Ala ahliha, kepada atau ke atas ahliha, penghuninya, penghuni rumah-rumah itu. Tadi kita dah sebutkan bahawa perkataan tasta'nisu, salah satu dari maknanya adalah meminta izin, dan ini makna utama. Ada satu makna lain lagi yang nanti kita akan pelajari pada kupasan Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Kita mula masuk kepada kupasan Al-Imam Ibn Katsir. Beliau mengatakan, ini adalah adab-adab syar'i, adab-adab dalam agama yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada hamba-hambanya yang beriman. Dan pada ayat-ayat yang kita tengah kupas ini, secara khusus adabnya adalah berkaitan dengan meminta izin. Adabnya adalah berkaitan dengan meminta izin sebelum kita masuk ke rumah, sebelum kita masuk ke rumah orang, sebelum kita bertamu ke rumah orang. Dan sekurang-kurangnya dari ayat-ayat yang kita akan pelajari ini, kita akan perincikan ada 7 adab. Ada 7 adab yang Allah Subhanahu wa taala mahu agar adab-adab tersebut menghiasi diri kita sebagai orang yang beriman. Kita mulakan dengan adab yang pertama. Tajuk yang saya tulis di atas adalah kesimpulan yang kita buat dari apa yang dikupas oleh Al-Imam Ibn Katsir berkaitan dengan ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini. Artinya, tajuk yang tuan-tuan dan puan-puan jumpai di atas sana itu adalah tajuk yang tuan-tuan dan puan-puan tidak jumpai di dalam nota kerana ia bukan diambil dari kata-kata Ibn Katsir, tapi ada kesimpulan yang kita buat dari kupasan-kupasan yang disampaikan oleh Imam Ibn Katsir berasaskan kepada ayat-ayat yang tengah kita pelajari. Adab yang pertama adalah meminta izin sebanyak 3 kali dan memberi salam sebelum masuk ke rumah orang. Meminta izin sebanyak 3 kali dan memberi salam sebelum masuk ke rumah orang. Maksudnya adalah kita diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada kita kefahaman yang cantik tentang ayat-ayat yang tengah kita kupas ini, bahawa ketika kita datang bertamu ke rumah seseorang, maka disunahkan, digalakkan, diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
berdasarkan kepada ayat yang tengah kita kupas, ayat yang tengah kita pelajari, untuk kita meminta izin dan mengucapkan salam. Dan sebanyak-banyaknya ia kita lakukan 3 kali. Maknanya jika sudah 3 kali kita memberikan salam, meminta kebenaran, meminta izin kepada penghuni rumah tersebut, tapi tiada jawapan, maka kita patut beredar. Itu yang dikatakan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullah. Beliau mengatakan, Allah memerintahkan agar mereka tidak memasuki rumah orang lain sebelum meminta izin dan memberi salam. Dan digalakkan agar meminta izin sebanyak 3 kali. Jika diperkenankan, jika diizinkan, maka masuklah, datanglah bertamu. Jika tidak, hendaklah beredar. Jika tidak, pergilah, baliklah, pulanglah, pergilah ke tempat lain. Sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis sahih bahwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an pernah meminta izin kepada Umar ibn Khattab radhiyallahu an sebanyak 3 kali. Maksudnya adalah pada ketika itu Umar bin Khattab radhiyallahu an tengah berada di rumahnya bersama dengan beberapa orang sahabat yang lain. Ketika Umar tengah sembang, berbicara, berbincang dengan para sahabat yang lain, datang Abu Musa al-Ash'ari dan mengucapkan salam kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an, meminta kebenaran, meminta izin untuk diperkenankan masuk sebanyak 3 kali, tetapi tidak mendapatkan izin. Maksud tidak mendapatkan izin di sini adalah Umar tidak datang dan mempersilahkannya untuk masuk. Lalu beliau pun beredar. Umar berkata kepada para sahabat yang ada di dalam rumah, "Tidakkah aku mendengar suara Abdullah bin Qais?" Maksudnya suara Abu Musa al-Ash'ari meminta izin, pergi, izinkanlah dia untuk masuk, perkenankanlah dia untuk masuk. Kemudian para sahabat yang ada di rumah Umar mencari keluar, ternyata Abu Musa al-Ash'ari telah pergi. Maka apabila beliau datang semula pada masa yang lain, Umar bertanya, "Kenapa kamu balik? Kenapa kamu pulang?" Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an menjawab, "Aku telah meminta izin sebanyak 3 kali tetapi tidak diperkenankan, dan aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sta'zana ahadukum salasan falam yu'zan lahu falyansarif." Jika seseorang di antara kamu meminta izin sebanyak 3 kali dan tidak diperkenankan, tuan rumah, sahibul bait, tidak menyambut ucapan salam kita, maka hendaklah dia beredar, hendaklah pergi. Dan Al-Imam Ahmad juga meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW pun pernah melakukan perkara seperti itu. Bukan saja ucapan Nabi SAW, tapi juga perbuatan Nabi SAW. Apa yang tadi diriwayatkan daripada Abu Musa al-Ash'ari, beliau mengucapkan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, "Iza sta'zana ahadukum thalasan falam yu'zan lahu falyansarif." Apabila kamu datang meminta izin sebanyak 3 kali, kemudian tidak mendapatkan kebenaran, tidak diperkenankan, tidak ada sambutan, falyansarif, maka baliklah, pulanglah, beredarlah. Itu kata-kata Nabi SAW. Dan Nabi SAW pun memiliki adab seperti itu. Imam Ahmad rahimahullah meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW satu hari datang ke rumah Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu an dan mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Dan tentu suara Rasulullah SAW kuat. Suara Rasulullah SAW dapat dipastikan boleh didengar oleh orang yang ada di dalam rumah. Maka Sa'ad menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullah."
Tetapi Rasulullah SAW tidak mendengar apa yang dikatakan oleh Sa'ad bin Ubadah. Kenapa Rasulullah SAW tak boleh mendengar? Sebab Sa'ad sengaja menjawab salam dengan suara yang tidak didengar oleh Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tidak mendengarnya sehingga baginda memberi salam sebanyak 3 kali. Selepas 3 kali tak ada sambutan, tak ada jawaban dari penghuni rumah, maka Rasulullah SAW pun beredar adab, akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, mengucapkan salam sehingga 3 kali. Jika tiada sambutan, menunjukkan sama ada tidak ada orang di rumah, atau ada orang tapi kita datang pada masa yang mereka tidak bersedia untuk menyambut kedatangan sesiapapun. Tidak bersedia menyambut kedatangan sesiapapun. Ini boleh jadi sebab mereka tengah sakit, mungkin tidak sanggup menyambut kedatangan sesiapapun kerana tuan rumah tengah ada masalah dalam rumah tangga, mungkin privasi yang perlu mereka jaga, sehingga mereka sengaja tidak memperkenankan mana-mana tetamu untuk masuk, untuk datang ke rumah mereka. Tapi yang terjadi dengan Sa'ad bin Ubadah pada ketika itu lain, berbeza. Sesuatu yang menarik. Selepas 3 kali Rasulullah SAW mengucapkan salam kepada Sa'ad, dan Rasulullah SAW beredar, maka Sa'ad yang sejak awal telah pun mendengar ucapan salam dari Nabi SAW, Sa'ad mengejar baginda SAW berkata, "Ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi." Ungkapan bi abi anta wa ummi adalah ungkapan yang biasa diucapkan oleh para sahabat kepada Rasulullah SAW. Ungkapan itu bermaksud lebih kurang, aku rela ayah dan ibuku menjadi tebusan demi dirimu. Artinya seakan-akan sahabat mengucapkan, engkau lebih aku cintai dibandingkan dengan ibu bapakku sendiri. Aku tidak menjawab salammu bukan kerana aku tidak suka engkau datang ke rumahku. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Sa'ad mengatakan, setiap salammu aku dengar. Semua ucapan salammu aku dengar. Salam yang pertama, aku mendengarnya. Salam yang kedua, aku pun dengar. Salam yang ketiga, aku pun mendengarnya. Dan aku menjawabnya. Setiap salam yang Rasulullah ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi, Sa'ad menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi. Tetapi aku tidak mahu engkau mendengarnya kerana aku ingin mendapatkan banyak salam darimu dan keberkatan. Ini pandai-pandai Sa'ad. Dia menjawab salam dengan suara yang perlahan agar Rasulullah SAW mengulang ucapan salam sehingga 3 kali. Kenapa Rasulullah dibuat oleh Sa'ad agar mengucapkan salam 3 kali? Sebab Sa'ad tahu pasti, tahu dengan yakin bahwa ucapan salam dari Rasulullah SAW adalah doa yang sudah mesti ikhlas, yang sudah mesti didengar dan diijabah oleh Allah. Ucapan salam adalah doa. Ketika Rasulullah mengucapkan salam kepada ahli keluarga Sa'ad, maka ia bermaksud salam sejahtera ke atasmu, keselamatan ke atasmu di dunia dan di akhirat, warahmatullah, dan semoga engkau mendapatkan rahmat dan kasih sayang dari Allah, wabarakatuh, dan semoga kamu semua mendapatkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang diharapkan oleh Sa'ad. Kerana aku ingin mendapatkan banyak salam, banyak ucapan kesejahteraan, doa keselamatan, rahmat, dan keberkatan. Maka sekarang Rasulullah SAW sudah berjumpa dengan tuan rumah. Rasulullah SAW pun dipersilahkan oleh tuan rumah
Lalu beliau mempersilahkan Nabi SAW masuk ke dalam rumah beliau dan menghidangkan zabib, anggur kering, kismis kepada Nabi SAW. Nabi SAW makan dan kemudian berdoa. Nabi SAW makan dari jamuan hidangan yang disediakan oleh Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu an, dan kemudian Nabi SAW bersabda, atau Nabi SAW berdoa. Dan apa yang ada di sini, yang tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai di dalam nota yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, adalah di antara doa yang cantik untuk kita amalkan apabila ada orang menjemput kita makan. Jika ada orang menjemput kita makan, khususnya makan di rumahnya, maka cantik jika kita mendoakannya dengan doa ini. Doanya berbunyi, akala ta'amakumul abrar, wa sallat alaikumul malaikah, wa aftara indakumus sa'imun. Doa yang bermaksud, semoga makananmu dimakan oleh orang-orang yang baik. Semoga makananmu dimakan oleh orang-orang yang baik. Atau bagi Rasulullah SAW, dia bermaksud, makananmu telah dimakan oleh orang yang baik. Sebab Rasulullah memang orang yang baik. Tapi jika kita yang membaca doa tersebut, kita kena faham bahawa maksud dari doa tersebut adalah semoga makananmu dimakan oleh orang-orang yang baik. Sebab kita tidak patut memuji diri kita sendiri sebagai orang-orang yang baik. Apa kebaikan makanan kita dimakan oleh orang-orang yang baik? Banyak kebaikannya, tuan-tuan dan puan-puan. Di antara kebaikannya adalah makanan yang kita hidangkan bagi orang yang baik tersebut akan menjadi tenaga untuk buat amal ibadah. Dengan makanan yang kita hidangkan itulah dia ada tenaga untuk bantu orang, untuk solat, untuk membaca Al-Quran, untuk menyebarkan kebaikan. Maka akala ta'amakumul abrar. Semoga makananmu dimakan oleh orang-orang yang baik. Kerana makanan yang dimakan oleh orang-orang baik akan membawa kepada banyak kebaikan. Juga di antara kebaikan memberi makanan kepada orang yang baik adalah makanan yang kita makan, makanan yang kita sediakan, makanan yang kita berikan kepada orang, makanan tersebut di dalamnya ada rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Makanan tersebut adalah rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika rizki orang yang baik datang melalui kita, maka seakan-akan kita telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi jalan kebaikan. Sebab kebaikan tersebut, makanan yang baik yang kita berikan kepada orang-orang yang saleh, orang-orang yang taat, orang-orang yang baik tersebut, rezeki dari Allah tapi ia datang melalui tangan kita. Kemudian wasallat alaikumul malaikah. Semoga para malaikat mendoakanmu. Kebaikan dari para malaikat, doa dari para malaikat, kita harapkan agar sentiasa diberikan kepada orang-orang yang memberikan jamuan tersebut. Wa aftara indakumus shaimun. Dan semoga orang-orang yang berpuasa boleh berbuka di tempatmu. Maksudnya adalah doa agar orang-orang tersebut mendapatkan rezeki yang banyak sehingga datang bulan Ramadan nanti bukan saja boleh menjemput kita makan sekarang, tapi nanti pun di bulan Ramadan mereka boleh menjamu orang-orang yang berpuasa sehingga pahala mereka akan dapat lebih banyak lagi. Aftara indakumus shaimun. Ini di antara doa-doa yang Rasulullah SAW amalkan untuk kita baca apabila ada orang menjemput kita makan. Oke, kita kembali kepada pembahasan kita. Adab yang kedua. Adab yang kedua adalah ketika kita datang
bertamu ke rumah orang, mengetuk pintu, mengucapkan salam, maka jangan berdiri tepat di hadapan pintu untuk menjaga aurat dan privasi penghuni rumah. Maksudnya apa? Maksudnya di antara adab yang buruk adalah ketika kita datang bertamu kepada seseorang, kita berdiri tepat di hadapan pintu yang apabila penghuni rumah membuka pintu, maka akan ternampak semua apa yang ada di dalam. Di dalam itu boleh jadi ada ahli keluarga yang tidak sempurna menutup aurat. Boleh jadi ada perkara yang patutnya mereka sembunyikan, tidak diperlihatkan kepada orang lain, privasi orang. Terkadang yang buka pintu adalah kanak-kanak. Dia buka terus, buka dengan pintu itu dibuka selebar-lebarnya sehingga semua apa yang ada di dalamnya kita boleh nampak ketika kita berdiri tepat di hadapan pintu. Maka di antara adab ketika kita datang berziarah ke rumah orang adalah tidak berdiri di hadapan pintu sebelum kita diperkenankan untuk masuk. Di sini Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan orang yang meminta izin tidak sepatutnya berdiri betul-betul di hadapan pintu, tetapi boleh jadi di sebelah kanan, ataupun di sebelah kiri pintu, ataupun boleh jadi kita memandang ke arah yang lain untuk menjaga privasi sahibul bait. Ini diriwayatkan oleh Abu Dawud bahwa Rasulullah SAW apabila datang ke rumah para sahabat, baginda tidak berdiri betul-betul di hadapan pintu, tapi Rasulullah SAW akan berdiri sama ada di sudut kanan ataupun di sudut kiri pintu tersebut lalu mengucapkan salam. Alasannya karena rumah-rumah ketika itu tidak mempunyai tirai yang apabila pintu dibuka, khususnya oleh kanak-kanak, semua akan terus nampak apa yang ada di dalam bilik tersebut, apa yang ada di dalam rumah itu. Adab yang kedua, tidak berdiri tepat di hadapan pintu untuk menjaga aurat dan privasi penghuni rumah. Juga diriwayatkan oleh Abu Dawud bahwa seorang lelaki berdiri di hadapan pintu Nabi SAW meminta izin, lalu Nabi SAW bersabda, "Hakaza anka atau hakaza fa innamal isti'zanu minan nazar." Begini caranya. Maksudnya berdirilah di sebelah kiri, berdirilah di sebelah kanan, karena meminta izin untuk masuk ke rumah orang itu disyariatkan untuk mengelakkan pandangan. Kenapa kita perlu meminta izin ketika masuk ke rumah seseorang? Salah satu sebab utamanya adalah untuk mengelakkan pandangan pada sesuatu yang tidak sepatutnya orang lain melihatnya. Sama ada karena itu adalah aib seseorang atau perkara yang memang tidak patut kita melihatnya. Tak mesti satu perkara yang buruk, tapi tidak semua perkara yang buruk yang ada di rumah kita suka dilihat oleh orang lain. Adab yang ketiga, jangan masuk sebelum diperkenankan. Kita dah minta izin, kita dah mengucapkan salam. Jika baru dijawab salam, maka jangan terus masuk. Minta kebenaran terlebih dahulu. Boleh saya masuk? Atau Tuan sila masuk. Kita sebagai tamu, jika mahu masuk, kita kena cakap, boleh saya masuk? Boleh saya duduk? Atau tuan rumah sudah mengucapkan sila masuk, sila duduk. Imam Ahmad meriwayatkan bahawa Safwan bin Umayyah mengutus seseorang kepada Nabi SAW dengan membawa beberapa hadiah untuk Rasulullah SAW. Ini terjadi selepas Safwan masuk Islam. Dulu Safwan bin Umayyah di antara orang yang musyrik yang memerangi Rasulullah SAW. Tapi lepas masuk Islam, dia mengirimkan hadiah kepada Rasulullah SAW dengan mengutus seseorang. Orang itu masuk, jumpa Nabi SAW tanpa memberi salam dan tanpa meminta izin. Dia datang bawa hadiah, pergi jumpa dengan Nabi, letak hadiah, kemudian balik. Nabi SAW berkata, kembalilah
balik sini. Ucapkanlah Assalamualaikum. Kemudian katakanlah, bolehkah saya masuk? Dan ini berlaku selepas Safwan masuk Islam. Artinya, jangan masuk, melainkan selepas diperkenankan. Sama ada dengan kita sebagai tetamu yang bertanya, boleh saya masuk? Tuan, boleh saya masuk? Tuan, boleh saya duduk? Puan, boleh saya masuk? Atau tuan rumah yang memperkenankan. Pada riwayat yang lain, perkara yang sama terjadi. Abu Daud meriwayatkan bahawa seorang lelaki dari Banu Amir meminta izin kepada Nabi SAW dengan perkataan, bolehkah saya masuk? Nabi SAW menyuruh pelayannya, pembantunya untuk mengajarkan cara meminta izin, yaitu ucapkanlah Assalamualaikum, baru kemudian, bolehkah saya masuk? Yang tadi yang pertama, salam pun tidak, meminta izin pun tidak. Yang ini, dia meminta izin tapi tidak mengucapkan salam. Lelaki itu mendengar apa yang disabdakan oleh Nabi SAW, lalu dia pun berbuat demikian. Dia mengucapkan salam dan meminta kebenaran untuk masuk. A'aliju, bolehkah saya masuk? A'adkhulu, bolehkah saya masuk? Maka Nabi SAW kemudian memperkenankannya dan lelaki itu pun masuk ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab yang keempat, meminta izin walaupun kepada ahli keluarga kita sendiri, walaupun kepada ibu kita sendiri. Kita masuk balik kampung ke rumah ibu. Ucapkanlah salam. Ketuklah pintu, mintalah kebenaran, boleh masuk ke tak? Kita datang ke rumah bapa saudara kita, adik-beradik kita, anak kita, menantu kita, ucapkanlah salam dan mintalah izin, bolehkah saya masuk? Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi SAW berkata, kamu hendaklah meminta izin kepada ibu kandungmu sendiri, atau kepada saudara perempuanmu sendiri. Ini berasaskan kepada satu kisah yang terjadi pada masa Rasulullah SAW. Seorang wanita Ansar berkata kepada Nabi SAW, aku berada di rumah dalam keadaan yang aku tidak suka dilihat oleh sesiapapun. Tidak oleh ayahku sendiri, tidak juga oleh anakku sendiri. Aku berada di rumah dalam keadaan yang siapapun aku tidak suka melihat aku dalam keadaan mungkin berpakaian seperti itu atau dalam keadaan tidak kemas seperti itu. Tetapi selalu ada lelaki dari kerabatku, adik-beradikku yang masuk ketika aku berada dalam keadaan itu. Maka diceritakan bahwa ayat yang tengah kita bahas ini Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan perkara-perkara yang seperti itu. Ibnu Jurayj meriwayatkan daripada Az-Zuhri bahwa Ibnu Mas'ud berkata, kamu hendaklah meminta izin kepada ibumu. Ini perkara yang sama seperti yang tadi diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud. Kemudian Ibnu Jurayj berkata kepada Atha. Di sini Ibnu Jurayj daripada Az-Zuhri. Az-Zuhri seorang tokoh ulama tabi'in. Ibnu Jurayj adalah murid kepada tabi'in. Ibnu Jurayj kemudian bertanya kepada Atha. Atha juga seorang tabi'in. Maksudnya, Atha adalah di antara orang yang berguru kepada para sahabat Nabi SAW. Sedangkan Ibnu Jurayj adalah murid kepada tabi'in. Ibnu Jurayj berkata kepada Atha, perlukah seseorang meminta izin kepada istrinya jika nak masuk bilik, istri tengah ada di dalam, perlukah dia meminta izin kepada istrinya? Beliau menjawab, tidak wajib seorang suami meminta izin, meminta kebenaran istrinya untuk masuk ke rumahnya sendiri, untuk masuk ke biliknya sendiri. Tetapi yang lebih baik adalah memberitahunya agar tidak mengejutkan. Adab, meskipun rumah sendiri, pada istri sendiri, tak wajib memang
kita meminta izin kepada istri untuk masuk ke rumah sendiri. Tidak wajib meminta izin kepada istri untuk masuk ke dalam bilik sendiri. Tapi lebih baik adalah memberitahunya agar dia tidak terkejut kerana mungkin dia berada dalam keadaan yang tidak mahu dilihat. Ini adab-adab para tabi'in, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW. Adab yang kelima, memaklumkan kehadiran kepada ahli keluarga untuk mengelakkan kejutan atau sangkaan, prasangka. Apa maksud memaklumkan kehadiran kepada ahli rumah? Maksudnya adalah ketika kita balik ke rumah kita sendiri, maka disunahkan kita untuk mengucapkan salam kepada semua penghuni rumah meskipun itu rumah milik kita. Anak-anak kita duduk di rumah kita. Atau mungkin keadaannya, anak-anak dah ada rumah masing-masing, tapi ketika itu mereka tengah berada di dalam rumah kita masuk ke rumah kita sendiri, kunci kita yang pegang, beras kita yang beli, tapi tetap digalakkan, disunahkan untuk kita mengucapkan salam untuk memaklumkan kehadiran kita, bahawa kita dah balik ke rumah. Dan perkara ini berasaskan kepada beberapa perkara. Yang pertama adalah apa yang dikatakan oleh Mujahid. Mujahid mentafsirkan perkataan tasta'nisu. Tadi kita dah sebutkan bahawa perkataan tasta'nisu, makna utamanya adalah sehingga kamu meminta izin. Janganlah masuk ke dalam rumah orang lain yang bukan rumah kamu, sehingga kamu meminta izin. Makna lain dari perkataan tasta'nisu adalah untuk kamu memaklumkan kehadiran. Memaklumkan kehadiran, menunjukkan kehadiran. Sehingga kamu memaklumkan kehadiran. Apa maksud memaklumkan kehadiran? Kenapa kita perlu memaklumkan kehadiran kita meskipun itu rumah kita sendiri? Tujuannya adalah agar mengelakkan kejutan, sebab boleh jadi jika kita tiba-tiba masuk, orang sangka pencuri, orang teriak, orang menjerit, orang terkejut, itu perkara yang perlu kita elakkan. Atau jika kita datang secara mengejut, boleh jadi orang menyangka bahwa kita ada sangkaan buruk. Boleh jadi orang akan menyangka, ahli keluarga kita menyangka bahwa kita tengah memata-matai mereka dengan cara datang secara mengejut. Sehingga Mujahid berkata, hatta tasa'nisu, di antara maksudnya adalah berdehem atau batuk untuk memaklumkan kehadiran kita, bahwa kita dah datang. Selain mengucapkan salam, Imam Ahmad berkata, apabila seorang masuk ke rumahnya digalakkan untuk berdehem atau menggerakkan selipannya, maksudnya membunyikan langkah kakinya agar orang yang ada di rumah tahu bahwa kita dah balik, sehingga mereka tak terkejut. Sebab terkadang orang dari langkah, suara langkah kaki pun dah tahu, ini mesti ayah yang datang. Jika tak ada suara langkah kaki tapi ternampak bayang-bayang, orang akan kira itu pencuri. Tapi ketika kita datang dengan suara, maka dapat dipastikan itu adalah orang yang datang bukan secara mengejut, orang yang datang bukan kerana mahu memata-matai. Bahkan dalam hadis sahih Rasulullah SAW melarang seseorang pulang ke rumahnya secara mengejut pada waktu malam, kerana bimbang akan berprasangka buruk terhadap ahli keluarganya. Atau kerana bimbang ahli keluarganya akan bersangka buruk kepadanya. Maksud dari maklumat ini adalah, dulu pada masa Rasulullah SAW, apabila mereka balik dari perjalanan bermusafir, kemudian ketika nak hampir sampai ke kampung, mereka akan tengok masa. Jika itu adalah waktu malam hari, mereka tidak akan balik ke rumah. Mereka akan tunggu sehingga pagi hari.
Sebab jika datang ke rumah di malam hari, terlebih lagi pada masa itu, komunikasi susah. Maka mereka akan tunggu di luar kampung sehingga di pagi hari baru mereka balik ke rumah. Agar tidak mengejutkan para penghuni rumah. Sekarang mungkin kita dah mudah untuk memberikan makluman kepada mereka. Nanti pukul 2 pagi saya balik. Maknanya jika kita dah beritahu, sekarang mudah untuk kita melakukan itu, mereka tidak akan bimbang, tidak akan ada apa-apa sangkaan, tidak akan ada apa-apa kecurigaan. Tapi dulu pada masa di mana komunikasi tidak semudah sekarang dan masa tiba di kampung tak dapat dijangkakan, sekarang kita boleh jangkakan berapa perjalanan kita bermusafir sampai di rumah, agak-agak pukul berapa kita boleh mengagak, kita boleh menjangkakan. Tapi dulu perjalanan berhari-hari. Nanti sampai di kampung, siang ke malam hari mereka tak dapat jangkakan. Maka terkadang sampai di kampung di malam hari. Maka ketika sampai di kampung di malam hari, mereka tidak akan pergi ke rumah. Mereka akan duduk di luar, mereka akan berkhemah di luar, sehingga masuk waktu pagi baru mereka balik ke rumah. Agar tidak mengejutkan ahli keluarga dan membuat mereka menyangka sangkaan yang buruk bahwa yang datang adalah orang yang nak merompak ke tiba-tiba datang di malam hari. Ibn Abi Hatim meriwayatkan bahwa Abu Ayyub, sahabat Nabi SAW, bertanya kepada Nabi, kami tahu maksud salam. Apa itu istinas? Ini yang diambil dari perkataan hatta tasta'nisu. Baginda menjawab, yatakallam ar-rajulu bitasbihah au takbirah au tahmidah au yatanahna fayu'dhinu ahlal bait. Maksudnya adalah apabila kita datang masuk ke dalam rumah selepas memberi salam orang tak dengar, maka kita tak salah jika masuk ke dalam rumah sebab rumah kita sendiri. Tapi hendaklah dia bersuara, berbunyi agar orang yang di rumah tahu bahwa kita dah balik. Kata Nabi SAW, dia boleh menyebut subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, atau alhamdulillah, alhamdulillah, atau panggil nama mereka, atau berdehem untuk menunjukkan bahwa kita dah balik ke rumah agar ahli rumah, orang yang ada di rumah tahu akan kehadirannya. Adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keenam, jangan berdiri lama di pintu atau memaksa masuk. Jika sudah 3 kali kita mengucapkan salam, tidak diizinkan, maka segeralah beredar. Qatadah berkata, istinas, itu hatta tasnisu, ialah meminta izin sebanyak 3 kali. Jika diizinkan, jika tidak diizinkan, hendaklah beredar. Ucapan salam yang pertama adalah agar penghuni rumah mendengar. Kemudian kita diam sejenak dan berikan salam yang kedua adalah agar mereka bersedia. Kemudian diam sekejap dan ucapkan salam yang ketiga. Jika mereka mahu, mereka akan izinkan. Jika tidak, mereka boleh menolak. Atau jika mereka tidak mengizinkan, tidak memperkenankan, tidak keluar menyambut kita, meskipun kita tahu dia ada di rumah, maka jangan mengatakan, saya datang dari kampung yang jauh, saya datang dari rumah yang jauh, saya datang ada hajat yang penting. Tuan rumah lebih tahu keadaan mereka, lebih tahu bahwa adakah mereka bersedia untuk menyambut tetamu ataupun tidak. Boleh jadi mereka ada masalah, boleh jadi mereka sakit, boleh jadi mereka berada dalam keadaan yang tidak bersedia untuk menyambut kedatangan sesiapapun. Maka jangan berdiri di pintu rumah orang yang menolak kamu kerana mereka ada urusan dan keperluan. Mereka ada urusan dan keperluan. Dan Allah lebih layak untuk menerima keuzuran kita. Artinya, meskipun kita diperintahkan untuk menyambut tetamu,
Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu apa keuzuran sahibul bait sehingga dia tidak memperkenankan kita masuk. Atau mungkin dalam bahasa kita, kenapa dia buat tak tahu kita mengucapkan salam. Bukan kerana, boleh jadi bukan kerana dia ada masalah dengan kita, tapi ada masalah di dalam rumah tangga yang tidak mahu terhidu, yang tidak mahu diketahui oleh mana-mana orang luar. Dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu. Mudah-mudahan kamu mengambil pengajaran. Maksudnya meminta izin itu lebih baik bagi kedua-dua pihak, sama ada tetamu yang meminta izin ataupun penghuni rumah. Ayat 28, fa illam tajidu fiha ahadan fala tadkhulu hatta yu'dzana lakum. Sekiranya kamu tidak mendapati sesiapa, maka janganlah masuk ke dalam rumah itu sehingga kamu diberi izin. Ini menegaskan apa yang tadi dah kita sebutkan. Kerana ia melibatkan harta orang lain. Masuk ke dalam rumah orang lain tanpa izin adalah pencerobohan terhadap harta milik orang lain. Wa in qila lakum irji'u farji'u. Wa dan in jika qila dikatakan lakum bagi kamu, irji'u pulanglah, baliklah, farji'u maka pulanglah, baliklah, huwa azka lakum dia lebih suci bagi kamu. Huwa dia perbuatan itu, azka lebih suci, lebih baik, lakum bagi kamu. Wallahu dan Allah bima ta'malun dengan apa yang kamu semua lakukan, alim mengetahui. Allah mengetahui apa yang kamu semua lakukan. Sa'id bin Jubair, murid kepada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas berkata, jangan berdiri di pintu rumah orang. Maksud jangan berdiri adalah jika lepas kita meminta izin 1 kali, 2 kali, 3 kali, tak ada apa-apa sambutan, baliklah, beredarlah, jangan tunggu sehingga lama. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghairu maskunatin fiha mata'un lakum. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Laisa alaikum junah. Tiada salah bagi kamu. Tiada ke atas kamu kesalahan. Tidak menjadi kesalahan bagi kamu. An tadkhulu untuk kamu semua masuk buyutan, mana-mana rumah. Rumah-rumah. Ghairu maskunah, yang tidak didiami orang, bukan tempat tinggal, bukan rumah tempat orang duduk, tapi setakat binaan yang tiada orang yang duduk di dalamnya. Fiha mata'ul lakum, yang di dalamnya ada keperluan bagi kamu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah mengetahui apa yang kamu nampakkan, kamu zahirkan, dan apa yang kamu semua sembunyikan. Agak-agak ayat ini berkaitan dengan perkara apa? Tentunya utamanya adalah jika ada rumah yang memang tak berpenghuni, kemudian ada keperluan kita untuk masuk ke dalam rumah tersebut sebab hujan dan kita takut basah diri kita dan barang kita, maka berlindunglah masuk ke dalam rumah yang tidak berpenghuni itu. Nak minta izin kepada siapa? Rumah kosong, tak ada sesiapa pun orang di dalamnya, tapi kita ada keperluan sebab hujan, nak berlindung di bawah atap rumah itu sekejap. Boleh kita? Boleh. Tak salah sebab kita ada keperluan dan tidak menceroboh sesuatu yang menjadi privasi orang. Rumah yang sudah ditinggal lama, rumah yang kosong, tak ada sesiapa pun penghuninya. Atau ayat ini juga berbicara tentang beberapa perkara yang lain, seperti yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Inti dari perkara itu adalah tidak memasuki rumah kosong tanpa ada keperluan. Dan ayat ini lebih khusus daripada ayat sebelumnya, menunjukkan bahwa dibolehkan memasuki rumah yang tidak berpenghuni jika ada keperluan.
tanpa kita meminta izin. Dan contohnya, selain dari rumah yang memang kosong tidak berpenghuni, adalah rumah tetamu yang telah diizinkan sebelumnya. Contohnya, kita ada sahabat, ada saudara yang memperkenankan kita untuk duduk di satu rumah miliknya di kampung yang memang orang dah tak duduk di situ. Dia berikan kepada kita kunci, ataupun dia berikan maklumat kepada kita di mana dia letakkan kunci. Maka, adakah kita perlu ketuk pintu, ucapkan salam kepada orang yang ada di dalamnya, meminta izin kebenaran? Tentu tidak. Kita boleh terus masuk tanpa meminta izin sebab tuan rumah sudah mengizinkannya. Itu di antara maksudnya. Selain dari itu, Al-Imam Ibn Katsir mengatakan, sebagian ulama berpandangan ayat ini merujuk kepada rumah-rumah kedai. Rumah-rumah kedai bukan rumah tempat orang tinggal. Jika kita ada kedai makan di tepi jalan, kita boleh terus masuk. Sebab rumah kedai tersebut adalah tempat yang mereka memang sediakan untuk orang masuk. Maka, adakah kita perlu ketika masuk ke kedai makan untuk mengucapkan salam 3 kali dan meminta izin kepada pemilik kedai tersebut untuk masuk? Jawabannya tidak. Kita boleh terus masuk dan mengucapkan salam. Kita boleh duduk ke dalam kedai makan tersebut, kecuali jika kita dihalang, kecuali jika kita tidak dibenarkan. Jika ia adalah kedai yang memang dah open, dah terbuka, dah tulisan di depannya pun jemput masuk, maka kita boleh terus masuk, ucapkan salam, dan duduk. Itu pandangan sebagian dari ulama berkaitan dengan ayat yang tengah kita kupas ini. Rumah-rumah kedai, kedai-kedai makan, artinya kita nak pergi satu pasar raya, kita tak akan ketuk pintu, Assalamualaikum, boleh masuk cik? Tidak, kita akan terus masuk, tengok barang yang kita nak beli, kemudian kita bayar, kita beli apa yang kita mahu. Itu maksud dari sebagian pandangan ulama berkaitan dengan ayat yang ke-29 ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Saya nak tanya satu soalan. Minta maaf Ustaz. Kalau kita macam kenduri kan, kita buat majlis, kita sudah jemput orang datang kan, dia tak payahlah nak bagi salam lagi, terus Betul. masuk kan, macam mana Ustaz? Ya, itu sama macam dengan apa yang ada di sini. Okey, terima kasih Ustaz. Betul. Ya. Bahkan di sini dikatakan rumah-rumah di Mekah, yang sekarang dimaksudnya adalah hotel-hotel yang ada di Mekah. Dulu di Mekah banyak rumah-rumah wakaf. Apa maksud rumah-rumah wakaf? Memang mereka menyediakan rumah secara percuma bagi jamaah haji dan umrah. Banyak dulu rumah-rumah yang dinamakan sebagai rumah-rumah wakaf. Mereka yang datang pergi haji, datang ke rumah tersebut untuk duduk, maka mereka tak perlu meminta kebenaran sesiapapun. Jika biliknya kosong, maka mereka boleh menggunakannya. Dan seumpamanya, seperti hotel, kita dah dapat kunci, memang kita akan masuk ke dalam bilik hotel kita yang telah kita sewa tanpa perlu kita meminta izin setiap kali kita nak masuk. Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala memilih pandangan ini dan meriwayatkannya ia dari para ulama. Maka maksud dari rumah kosong yang tidak berpenghuni, boleh jadi memang rumah kosong yang tidak berpenghuni, kita datang untuk berlindung dari panasnya matahari ataupun dari hujan, dibolehkan. Atau rumah yang tidak berpenghuni maksudnya adalah bukan rumah yang ada privasi orang lain, bukan tempat tinggal orang lain. Orang boleh datang dan masuk, keluar dari tempat tersebut tanpa perlu meminta kebenaran, tapi sudah menjadi akhlak kita, adab kita sebagai orang Islam. Jika jumpa di dalam tempat tersebut, kedai tersebut, rumah tersebut, hotel tersebut,
sesama orang Islam berjumpa, maka kita akan ucapkan salam. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini adalah perkara yang kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan terakhir, 3 pengajaran. Yang pertama, larangan masuk rumah orang lain tanpa izin, dan salam menunjukkan bahwa Islam menjaga kehormatan, memelihara aurat dan privasi setiap individu. Islam memelihara perkara itu. Sehingga kita datang, jangan kita merasa bahwa dia adalah sahabat lama kita, saya datang dari jauh, saya akan duduk di depan rumahnya sampai dia keluar. Kerana dia tidak memperkenankan kita masuk, bukan kerana dia tengah merajuk dengan kita, boleh jadi ada apa-apa masalah rumah tangga yang baru saja terjadi di dalam rumahnya yang mereka tak mahu kita datang dalam keadaan yang tak selesa seperti itu. Yang kedua, ridha dan berlapang dada adalah tanda kesucian jiwa. Huwa azka lakum. Jika kita tidak diperkenankan datang, bukan kerana dia kedekut, bukan kerana tak nak menjamu makan kita, tapi boleh jadi ada sebab yang lain, anaknya tengah sakit, atau bimbang sebab kita tetamu yang tengah sakit, anaknya pula masih kecil yang dibimbangkan boleh menjangkit penyakit, maka ada perkara yang menyebabkan tuan rumah tidak memperkenankan kita untuk masuk. Yang ketiga, keimanan yang Allah Subhanahu wa taala seru dalam permulaan ayat tadi. Allah menyeru orang-orang yang beriman menuntut untuk kita bersikap peka dan penuh dengan hikmah dalam tindakan-tindakan kita. Wallahu taala a'la wa alam. Ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada apa-apa pengajaran yang kita boleh ambil. Semoga ada kebaikan dan ada adab-adab yang kita yakin sebagian besar dari adab-adab yang disebutkan tadi adalah perkara yang memang sudah selalu kita lakukan di dalam keseharian kita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Syukran. wabarakatuh. Jazakumullah khairan.